Новым годом. Ай, мә, һиңә, с Новым годом, давай. Был уйна, сумка алды. Ҡара. Ты же любишь путешествовать. Это прямо для тебя футболка, ҡарағыҙ. Мә, кейеп ҡара, элька алдым. Элька там большая работа, нормально. Иди померяй, а. Бына ҡара, үҙемә ниндәй сумка. Прикольная. Төркиәгә. Ай. Все, мин киттем Турцияға. Ҡарағыҙ, бындай сумка алдым. Был, короче, сепрактан тегелгән. Туҡҡандар ҙа, бер тоҡты алғандар ҙа, теккәндәр ҙә, именно сумка. Шопер, что ли? Шопер. Короче, сепракский сумка. Ну, модный хәҙер, оказывается, сепракский сумка. А Айгөл футболканы ярата. А был тигән ни, ни, Айгөл ярата Микки Маусы. Уның ни, болезнь по Микки Маусу. Прикольно. Тут һиңә коричневый төҫ килешә, шуға коричневый ҡыҙым алдым. Пойдет? Ну, как раз же. Ну, Бәләкәй түгелме? я хочу. Мин XL алам тинем дә, вдруг Не, мин наоборот, самый хороший. Все, дуҫтар, наконец-то минең ҡунаҡтарым ҡайтып китәләр. Был икәү называется. Был икәү. Теге, ни бар ҙа һуң? Теге өсәү бар ҙа А, теге өсәү, эйе. Радиола. Шуны теге икәү ҡайтып китәләр. Ултыралар ҙа үҙҙәренең крутой тачкаларына. Давай, уже садись. Хәйерле юл, пока. Ай, Алла. Пока, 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 пока. Имен һау ҡайтып етегеҙ. Хәйерле юл. Давай, имен һау ҡайтып етегеҙ. Хәйерле юл һеҙгә. Матур ғына итеп. Аха, давай, пока. Рәхмәт, яңы йыл менән. Яңы йыл менән. Күрешербеҙ. Пока, пока. Эй, балаларға пока әйтмәнем дә. О. Торам, блин, иҫәнгә. Пока, мартышки. Эй, главное мартышка, пока. Ҡарамай ҙа. Пока-пока, синий хвостик. Пока, пока. Пока, пока, пока. Хәйерле юл. Ҡайҙа китте ул? Короче, дуҫтар, улар кире парковаться итәләр шикелле ана. Ҡарағыҙ, кире килә улар. Прикиньте. Я этого не вынесу. Пока! Наконец-то, дуҫтар, беҙҙең ҡунаҡтар ҡайтып киттеләр. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Обед настоящего мужчины. Ана бер тас ит. Тәмлеме? Был тебе не турецкий шухри-мухри еді. Специалынан. Evet. Хәҙер еще бишбармаҡ бешерәм дә. Рәхәтләнеп аш ашайбыҙ. Алдан бишбармаҡ бешермәйем. Бешерәм суп лапша. Наконец-то, дуҫтар, аш бешерҙем. Шул хәтлем Турцияла беҙҙең аш һағындырған. Бына настоящий домашний лапша. Жирный, прижирный, настоящий башҡорт ашы. Дуҫтар, ҡарағыҙ, беҙ ниндәй беҙ тип әйтә, мин скорее. Ҡурҡыныс. Китеп алабыҙ городҡа. Альберт красавчик. Уның битенә никогда һытҡылар сыҡмай. Эй, бына һытҡылар, дуҫтар, дуҫтар, иртәнсәк уянған еще яңы сыҡҡан бына. Уже бесит уже. Короче, ни, керпектәр ҡойолоп бөткән. Короче, дуҫтар, ни, шул короче тигән һүҙҙән вообще надо избавляться. Нисек избавляться, белмәйем, дуҫтар. Подскажите, какое-то слово зараза. Короче, короче, бөтөн стористарҙы теге ваҡыт ҡарап ултырһам, иҫем китте. Короче, дуҫтар, короче, дуҫтар, короче, дуҫтар, короче, дуҫтар. Бөтәһе лә уже минән көләләр, блин. Мин беләһегеҙме, ҡайҙа китеп барам? Мин все, капец, бынау сәсемде. Ой, Алла, капец, ойошҡан. Таштарамаған да. Ни, сисергә китеп барам, дуҫтар. Все, короче, мне оҙон сәс надоел. Аны, оказывается, еще хуже ухаживать итер кәрәк. Ҡыҫҡа сәсте ярай тиҙерәк ухаживать итергә. Теге шап-шоп шунда тараныңды чаплап шунда улашы. А быны вообще капец, ухаживать надо. Башта нимәкәй тинең әле? Һиңә килешмәй, как-то не так. Тине. Ә хәҙер нимә сәсеңде сисәм? Нимә, оҙон сәсле һимеҙ русалка оҡшай һиңә дә. Альбертик. Эй, нимә әйтергә белмәй, аш аяҡтарын тыпырҙата башланы. Привет, прости, я опоздала. Уф. Да блин, у меня муж, блин, телефон потерял, мы искали целый час. Это тебе гостиница Стамбула. О, Чай хоть и кто-то шоколад. ко мне приехал из Стамбула. А можно меня туда из Стамбула? Можно, могу в пакет упаковать и увезти. Ай, как дела? О, у Наташи, как всегда, уютненько, красиво. Волосы, любой расцветки, ҡыҙҙар, выбирайте, ниндәй төҫ теләйһегеҙ. Короче, бына, дуҫтар, Наташаның инструменттары. Это что такое, Наташа? Это заколочки. А, это заколки, оказывается. Основной, это основной инструмент для снятия волос, дуҫтар. Прикиньте, какой-то плоскогубцы. Бына, ошоно менән сәс сисә. Оҙон-оҙон, толом-толом сәстәремде не, Наташа сисә. Потому что эшләтер кәрәк, коррекция. Но пока коррекция эшләтмәйем, ваҡыт юҡ, теге сәсте сисә лә мин әҙерәк ял итеп алам. Короче, бына, дуҫтар, ҡарағыҙ минең сәстәремде. Бына, ҡып-ҡыҫҡа, даже необычно вообще. Өйрәнеп китә алмайым и все. Наташа әйтте, бер аҙнанан килерһең тағын да ни, Через пару дней пробежится. Вот такие. Коррекцию как часто надо делать-то? Коррекцию нужно делать каждые 2-4 месяца, это зависит от роста ваших волос, то есть чем быстрее растут волосы, тем чаще делаем коррекцию. Но есть девочки, у кого очень медленный рост волос, у меня таких клиенток тоже много, они делают вообще раз в полгода. Вот везет у меня башы, а мне нет, мне постоянно надо коррекцию делать. Сәсте сискәс әллә нисек ҡыйын һымаҡ булып тора. Башҡа еңел генә булып ҡалды. Как будто башта сәс юҡ, лысый һымаҡ. Әҙерәк кенә ял итәм дә, бер аҙна сәсемде подкрашила. Шунан һуң яңынан наращиваниеға киләм. Ҡыҙҙар, кемдәр теләй сәстәрен үҫтерергә, Наташаға обращаться итегеҙ. Аҫта ссылкаһын ҡалдырам. Вообще ныҡ һәйбәт ҡыҙыҡай, ныҡ аккуратно, матур эшләй. Короче, дуҫтар, мин үҙемдең мунсамда рәхәтләнеп тороп мунса төшөп ултырам. А то андағы Стамбулдағы всякие хамамдары это беҙгә килешмәй. Весь хамамда бит инде, ана теге булдым да һуң теге нейҙә, Сулеймандың дворцында. Шунда бит инде наложницаларҙың бар ине хамам. Прикиньте, анда весь пар, бер нәмә күренмәй бит инде хамамда. Даже эргәңдә ултырған кешең күренмәй. Конечно, алар хамамда бер-береһен наложницалар үлтерешеп бөткәндәр. Мин шулай уйлайым. Скорее всего, хамамда үлтерешкәндәр. Ой, күҙем ҡысый. Ну, потому что анда пар. Кем кемде үлтергән даже күренмәй. Шулай да һуң. Вообще удобное место бит. Бөтөн ерҙә пар. Короче, это ерунда полная хамам. Что анау ҡысыйсы? Вис ҡысый. Вообще мин нейҙән Стамбулдан йонсоп йөрөп ҡайттым. Потому что, беләһегеҙме, Рәмил бит мине көнөнә 20 километр атлата ине. Аяҡта йөрөп өйрәткәндә, әле юҡ. Короче, дуҫтар, наконец-то минең ҡунаҡтарым ҡайтып киттеләр. Хәҙер весь бына ошо бардакты убирать итәм дә и бешерә башлайым овощи. Әҙерләй башлайым заготовки иртәнге көнгә. Потому что, дуҫтар, иртәгә опять-таки беҙҙең праздник, опять була ҡунаҡтар. Потому что Альберттың тыуған көнө. Прикиньте. Living through that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop looking for my enemies. We could fight until the walls break. Доля впервые ко мне. Я ведь случайно не видели. Лесу не